Chin Connection i thlir ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini May ni 29, 2025, tlawngkai ni li zan lam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan mi pawl tla cu Falam khuapi helnak lamzin hmanh a thei hrih lo. Hakha nauhak tlawng aptu an pung. Mizoram acozah pawl in mipi ralrinnak an pe. KIA in drone bomb thawn helicopter an puahsiat. KNLA in ralhrang kempi cang pahnih an la. Canada hramlak meisakang a luar sinsin ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. Falam khuapi helnak lamzin hmanh a theih hrih lo. Chin ramkulh Falam khuapi cu Chin Brotherhood le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in khuapi lak dohawknak a rak fehpi thawk ihsin Falam khuapi sung lamzin hmanh a theih hrih lo ruangah Falam khuapi helnak lamzin hmang in khualtlawng mipi pawl an rak feh sukso ṭheo. Falam khuapi lak dohawknak an fehpi hnu tawkfang in kelhimnak ruah ruangah Falam khuapi helnak lamzin khal an rak phit law. Asinain ṭangkhawm mipi ralkap pawl in ralhrang kawngsil kut sungin Falam khuapi an lak thei hnu ah Falam khuapi helnak lamzin hmangin khualtlawng mipi pawl khal duhtawk in a rak sukso thei sal. Kali sin hong kai tikah Congheng Zamual tlun Lailun lamzin pial ihsin an feh i Rihzimpi an pem hnu ah Falam le Rihzim fehnak ihsin Hakha lam ah duhtawk in an feh sukso thei. Tu ahcun cui Falam khuapi helnak lamzin cu ruahpi sur ruang i lamzin a cim ruangah khualtlawng suksotu pawl dinhmun in Falam khuapi helnak lamzin hmang hrih lo dingah le hi lamzin hmanh a theih ve tein mipi pawl hnen i theihternak an tuah chih tum thu ṭuanvo neitu pawl cun an chim. Tufang ah Falam khuapi sung cu Ṭangkhawm mipi ralkap siseh, Falam khuapi sung i an kaihmi ralhrang kawngsil pawl hmang ṭangka in khuapi sung thenhlimnak an tuah rero lai. Tuizarh tlawngkai nikhat sun khal ah Falam khuapi sung i tualsung mipi pawl cu ṭuanvo neitu pawl in caan pe in Falam khuapi sung i mai inn le lo halhnak le vevainak caan khal an pe. Falam khuapi sung mai inn le lo zohtu tualsung mipi pawl khal in an lungkim zat thu an sim i an zumhnak in inn le lo a siat lo thu khal Falam khuapi sung i mai inn le lo haltu zohhliahtu pawl cun an sim. Hi thu ah CNO, CNDF i thusimnak nei theitu Salai Timmy cun tufang ah Falam khuapi sung cu hmunram thenhlimnak kan tuah rero lai. Falam mipi pawl a ranglam i an tlun theinak dingah meisa hri pawl tuahnak, inn ding tidai paih pawl tuahnak le lamzin remnak khal nasa zetin kan tuah rero lai. Falam khuapi sung thenhlimnak kan tuahmi ah ralhrang kan kaih ngahmi pawl kha an ṭangkai zet. Hmunram thenhlimnak kan tuahter i ralhrang kawngsil pawl i umhmun khuarnak, ṭatkung siseh, hmundang i palpaw bawmh an kammi pawl khal anmah ralhrang pawl kan phorhter thluh sal tiah CNO, CNDF i thusimnak nei theitu Salai Thimmi cun a sim. Tui boruak hi fur lam a pan tikah ruahpi khal a sur phahphah zo. Chin ramkulh ah siseh, hmun dangdang khal ah ruahpi sur in tidai tamnak le lamzin siatnak pawl ruangah tualsung mipi harsatnak tongtu khal an um rero zo. Ralhrang kawngsil pawl nih raldonak vanzam thawn bomb an thlaknak hmunram ahcun leilung dawrhdawmnak ruangah ruahpi a sur cun olsam zetin leilung cimnak khal a thleng thei. Hi thu ah Sakai ramṭhen tlun lam, Chin Ruimit hmunram le Naka mah ten ukawk theinak hmunram pawl ah nasa zetin ruahpi a sur thei i Chin Ruimit tidai a tam thei ruangah mipi pawl khal ralring zet i um a ṭul tiah nikhua tahnak le mi zunzoinak tuahtu U Wui Nai cun a sim. Hakha nauhak tlawng aptu an pung. Chin ramkulh Hakha khuapi sungah 2025, 2026 fimzir kum ah tlawngkai thei ding i dirngennak a tuahtu nauhak pawl hi a liamcia 2024 kum hnakin mithmuh hmaitheih rori nauhak an pung sinsin tiah Hakha khuapi sung i um tualsung nu le pa pawl cun an ṭial. Hakha khuapi sung i rinsanmi pakhat cun a liamcia zarh hnih ihsin khan tlawngkai thei ding i dirngennak a tuahtu tlawngta nauhak an pung i tui 2025, 2026 fimzir kum ahcun a liamcia kum dang hnakin tlawngkai thei ding i dirngennak a tuahtu tlawngta mino an pung vivo. Hakha khuapi sungah 2025, 2026 kum hrang fimthiamnak zir thei ding i dirngennak a tuahtu pawl hi Chin ramkulh Falam, Chin ramkulh Thantlang le Chin ramkulh Matupi khuapi sung i nauhak pawl khal Hakha khuapi sungah tlawngkai thei dingin dirngennak an tuah. Tufang ah Hakha khuapi sung i fimzirnak tlawng pawl a simi Athaka Tit, Athaka Hnit, Athaka Tong, Athaka Le pawl ah hmin cazin an pe hai i a dang private tlawng khal ah fimzir thei dingin dirngennak a tuahtu an um. Ralhrang Council kut hnuai i Minister of Education pawl cun 2025, 2026 fimzir kum hrangah hramthawk tlawng pawl cu May ni 22 ihsin June ni 1 sun tiang tlawngkai thei ding i dilngennak cu zarhkhat sung caan an pe. A liamcia 2024, 2025 fimzir kum ahcun Hakha khuapi sung i hramthawk phunsang tlawng pali, middle tlawng pakhat le phunli hnuai tlawng pakhat tiin fimzirnak tlawng paruk an ong i cumi ah tlawngkai thei ding i dilngennak a tuahtu minung 4361 an um tiah theih a si. Thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl i ukbetmi Chin ramkulh Hakha, Chin ramkulh Thantlang le Chin ramkulh Tidim peng sungah Hakha le Tidim peng sungah cun June thla ihsin nauhak fimzir an thok thlang ding ruangah tu hi tlawngkai thei ding i dilngennak tuah laifang caan a si. Chin ramkulh sungin Matupi, Mindat, Falam, Kanpalet, Paletwa, Thantlang le Tonzang pawl ah cun ralhrang kawngsil pawl in fimzirnak tlawng an ong thei lo tiah Hakha khuapi sung i rinsanmi pakhat i a sim thu Chin World Media cun an tarlang. Mizoram acozah pawl in mipi ralrinnak an pe. Bingla tipi thuanthum ihsin tui boruak ah nasa zet in cyclone thlisia a hrang thei i May ni 27 ihsin June ni 3 sun tiang Mizoram kulh sungah ruah surnak le thlisia hrannak a suah thei ruangah mipi pawl ralring ten um cia dingah theihternak kan lo nei duh a si tiah Mizoram kulh acozah le nikhuatanak zung pawl cun May ni 29 sun ah mipi pawl hnenah ralrinnak an pe. Mizoram kulh acozah pawl i an thusuahmi sungah cun a hleice May ni 29 sun hi Mizoram kulh sungah ruahsur in thlisia ṭhan theinak a sen a lang ruangah Mizoram i fimzirnak tlawng pawl kha kan khar thluh vek in tualsung mipi pawl tlun dingmi dan le dun paruk khal kan tuahsak a si. Cui ralrinnak kan tuahsakmi le thlun dingmi pawl tla cu ruahsur in thlisia a hran thei ruangah kan umnak inn a him theinak dingah a ṭulmi ziangkim timtuah cia thluh ding. Kan inn le a kiangkap pawl ah leilung cimnak suak thei dinhmun a si ahcun sirpalin thawn khuh cia thluh ding. Nasa le tithlisia a hran thei ruangah thingkung, rua le electric banṭhuam pawl an tuk thei ruangah ralring tein um dingah le electric meisa a siat thei ruangah electric thilri pawl khal a hlan khan ihsin a tha than cia dingah le electric meisa kan ngah lo caan i kan hman dingmi ziangkim timtuah cia thluh dingah ralrinnak kan lo pe duh a si. Cui tlunah tui boruak ah vokua le tili umnak ah feh lo ding, a dik lomi thuthang thehdarh lo ding, a dik lomi thuthang a thehdarhtu pawl cu kiangkap harsatnak dan le tun 2025 kum bek in an par ah hremnak kan pe ding a si. Ruah sur in thlisia a hran thei ruangah pakhat khat harsatnak kan ton pang a si ahcun District Emergency Department hnenah ziangtik lai caan khal ah pehtlaihnak nan tuah thei ringring a si tiah Mizoram kulh acozah pawl cun thusuahnak an tuah. KIA in drone bom thawn helicopter an puahsiat. Kachin ramkulh Bamaw ramkulh sungah Sakakha 21 nen ah ralhrang thazaang, lamcaw le ralthuam pawl a rak phurtu ralhrang kawngsil pawl i bomb thlaknak helicopter pawl cu KIA ralthuam kai pawl in an rak kah hnu ah Suiku khuapi sungah poisuak i ṭumtu ralhrang helicopter pakhat drone bomb thawn an puahsiatmi cu May ni 29 sun ah KIA ralthuam kai pawl in an pholang sal. KIA thuthang hrampi pawl i an sim dan vek a si le a liamcia May ni 20 sun Bammaw khuapi sungah ralhrang thazaang le ei in ralthuam pawl a rak phurtu ralhrang kawngsil pawl i helicopter pathum sungah pahnih cu an kap ngah i ralhrang helicopter pakhat tu cu Suiku peng hramlak hmun pakhat ah a tla puak i vutcam ah a cang thlu. Cumi lo ralhrang helicopter pakhat cu zam khuasuak thei nawn loin Suiku khuapi ralhrang kawngsil pawl i Khalaya 56 ah poisuak in a ṭum. Poisuak i ṭum ralhrang helicopter pakhat cu a liamcia May ni 21 sun ah kan i KIA le KPDF pawl ṭangkhawm in drone bomb thawn kan va puahsiat lala. Drone bomb thawn kan thlaknak ah ralhrang helicopter pakhat kan siatsuahsak thei tlun ah hi ralhrang helicopter kilhimnak laksaktu le ralhrang motor hrekkhat khal kan siatsuahsak thei salmi a si. Suiku Khanai ah 56 ah poisuak i ṭumtu Mi-17 helicopter pakhat cu a liamcia May ni 21 sun ah KIA le KPDF pawl ṭangkhawm in drone thawn bomb an thlak salmi a si. Cui ralhrang helicopter cu a siat verver thlu. Remsal thei ding dinhmun khat a si nawn lo. Hi ralhrang helicopter bomb kan thlakmi ah bomb pathum kan hmang i cumi sungah suicide drone pahnih khal kan hmang. Kannih KIA pawl in vanzam kahnak thawn ralhrang helicopter kan kahmi, hramlak i tlapuakmi, Mi-17 sung i ralhrang minung 16 khal an thi i meisa kang ruang i a siatmi ralthuam meithal zun 14 khal kan laksak nga. Cui tlunah helicopter mawngtu Captain Myu Thet Aung khal a ruak in kan ser nga a si tiah KIA thuthang cun ralhrang helicopter pakhat an siahsuah sal thei thu May ni 29 sun ah an nemhnget thu an phuang. KNLA in ralhrang kempi cang pahnih an la. Kayin ramkulh Thailand le Myanmar ramri pehtlaihnak ralhrang kawngsil pawl in hngetkho zati umhmun an khuarnak Sui E Myay Phaya kung kem cu KNLA le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in ralhrang kawngsil kut sungin felfai tein an lak thei thu KNLA operation thuthang cun May ni 29 sun ah zuk thawn an pholang. KNLA operation thuthang pawl i an phuan dan vek a si le May ni 28 zanlam ah thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl in hngetkho zati umhmun an khuarnak Kanele kem cu ṭangkhawm mipi ralkap pawl in ralhrang kawngsil kut sungin an lak thei hnu ah tuisun May ni 29 zinglam ah ralhrang kawngsil pawl i umhmun khuarnak Sui E Myay Phaya kung kem cu KNLA le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in ralhrang kawngsil kut sungin felfai tein an la thei sal. Tuizing May ni 29 sun ah ralhrang kawngsil pawl i umhmun khuarnak Sui E Myay Phaya kung kem cu ralhrang kawngsil pawl i Khanele kem ihsin thazaang a rong betatu le hmundang ihsin ralhrang thazaang betatu pawl umnak a si i hi kem ah hin thi ngamtlak i umhmun khuartu ralhrang thazaang mipum 50 hrawng an um tiah kan thei. Cuvekin May ni 28 zanlam KNLA le Cangkhawm mipi ralkap pawl in ralhrang kawngsil kut sungin an lak theimi Khanele kem ah hin ralhrang thazaang mipum 100 tlun an um i ralhrang minung 50 hrawng cu an meipher in Thailand ram ah an tlan thlu. Cangkhawm mipi ralkap pawl in ralhrang kawngsil kut sungin an lak theimi Khanele kem thu thawn pehpar in a rei hlan ah KNU lamkhal in official zetin thusuahnak an tuah leh ding a si. KNU cun a liamcia March, April le tui May thla sungah Thailand le Myanmar ramri pehtlaihnak kiang i um ralhrang kawngsil pawl i umhmun khuarnak a simi Pu Lu Tu, Khalehde, Takhobi Khi, Mawpha Tu, Ta le Mela, Mawphu Ke, Kaledu, Kanele Kem le Sui E Myay Kem pawl cu ralhrang kawngsil kut sung ihsin an lak thai i an Michael bianak hnuai ah an ret ṭheh zau. Tufang ah Kayin ramkulh sung i Myawaddy, Phaya Tongsu, Kawkarik, Cungdu, Phapun le Tanthawng hmunram pawl ah ralhrang kawngsil le KNLA ṭangkhawm mipi ralkap karlak ah nasa tukin dohawknak a suak rero lai tiah KNLA operation thuthang cun an chim. Canada ah hramlak meisa kang a luar sinsin. Canada a lailitnak le nitlaknak lam ah hramlak meisa kang a luar sinsin ruangah ramkulh saklam le nisuahnak lam i um tualsung mipi minung thawngtel pawl cu hmun himnak lam ah tlan thlu ding in acozah thuneitu pawl cun tualsung mipi pawl hnenah May ni 28 sun i ralrinnak an pek thu Reuter thuthang cun May ni 29 zanlam ah an tarlang. Hramlak meisa kang cu nikhat hnu nikhat a luar vivo ruangah Canada ah a tum bik ramkulh pakhat a simi Manitoba ramkulh khal ah pawihruak thuthannak an tuah zau i tualsung mipi minung 17,000 pawl cu a ranglam in hmunhimnak lam ah ṭhawn aw thluh ding in thupeknak kan nei zo tiah Manitoba Prime Minister cun press conference an tuahnak ah a sim. Alberta ramkulh lam khal ah hramlak meisakang a sosan tuk ruangah petrol le natural gas tuahnak cetzung pawl khal caan karlak sung kan kharter thluh i tualsung mipi hriakkhap pawl khal hmunhimnak lam ah an ṭhawn aw thluh zo. Tufang ah a thlengdang lam aw theimi hramlak meisakang cu a naivai bik in zohhliahnak kan nei i tualsung mipi pawl an himtlang theinak dingah a hlan khan ihsin hmalaknak khal kan tuah rero zo a si tiah Alberta acozah ṭuanvo neitu pawl in an sim thu AFP thuthang cun an tarlang. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate par ah kan lungawi.